Mae'n bosibl bydd canolfan newydd y Mangor yn helpu greu polisi addysg ddwyieithog yng Nghymru a thu hwnt. O ganlyniad y fuddsoddiad o 5 miliwn o bunnau gan gyngor ymchwil Prydain, fe fydd canolfan dwyieithrwydd yn cael ei sefydlu ym Mhrifysgol Cymru, Bangor. Hon fydd y ganolfan gyntaf ym Mhrydain i ymchwilio i'r maes yma. Adroddiad Rodri Thomas. Carag ta llechan o ddi. Carag, ios. Gwers hanes yn Ysgol Llandygai ger Bangor a gwers ddwyieithog. Mae'r plant yn defnyddio dogfennau Saesneg ond yn gwneud eu gwaith yn y Gymraeg. Yn ogystal â dysgu, fe allai'r plant yma fod yn rhan o labordi naturiol enfawr wrth i ganolfan astudio dwyieithrwydd gael ei sefydlu yn y Brifysgol Gerllaw. Fe allai'r ymchwil gael ei ddefnyddio i gynnwyr thwyo raddysg. Weithiau mae'r athrawr yn yr ysgol yn poeni os maen nhw'n defnyddio Saesneg a Chymraeg yn yr un gwers. Ond os da ni'n gallu dangos bod o'n rhan y bywyd normal o bobl, bydd y thrawn dim yn gorfod poeni gymaint. Eisoes mae profion cyfrifiadurol wedi cael eu dyfeisio ar gyfer yr ymchwil. Be mae'r prawf yn neud ydy mae'r prawf yn edrych ar sut mae siaradwyr dwyieithog a siaradwyr unieithog yn categoreiddio ystyr geiriau. A weithiau mae ystyr un gair yn un iaith efo cysyniadau sy'n bach yn wahanol i ystyr yn yr iaith arall. Mae'r cyfrifiadur yma hefyd yn nodi lle mae llygaid y testun yn edrych cyn ateb. Mae hynny'n dangos y broses feddyliol mewn person dwyieithog. Mae canlyniadau ambell brawf arall yn fwy anodd ei egluro. Prawf syml yw hwn, os ydych chi'n gweld mochyn, pwyswch y botwm a llun mochyn arno, ar un modd hefo'r gwningen. Pan fo'r anifel ar yr un ochr ar botwm, dyna'r ateb. Pan fo'r anifel ar yr ochr gwahanol i'r botwm, dyna'r atebion. Nawr am ryw reswm, mae pobl sydd yn siarad dwy iaith o oed cynnar yn well pan mae'r anifel ar yr ochr gwahanol i'r sgrin i'r botwm sy'n ei adnabod o. Be sy'n gyffroes iawn, dwi'n credu, am y cynllun yma, y ganolfan yma, ydy mae arian o un o'r cynghorau ymchwil fydd hefyd yn dod i mewn. Mae hwnna'n allweddol bwysig yn bod ni yn denu arian sylweddol iawn o gyngor ymchwil, ble mae'r gystadliaeth am yr arian yna, wrth gwrs, yn ledled gwledydd Prydain. Fe fydd y gwaith cychwynnol yn para 5 mlynedd ac fe fydd y ganolfan yn costio 5 miliwn o bunnau. Mae'r buddsoddiad yn dipyn o bres mewn unrhyw iaith.